Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:29. RPN DZRL Radyo Ronda, News Break. Naimbang oras yung gagayam karabsat, manipod dito yung News Center Stasyon RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Adto ikaw dyan nga damag inatang oras sa inpakamo ni Mayor Marky Chu ay ti siyudad ti Batak, siya mapulukit 5% karigit empleyado ti lokal gobyerno ti Batak ti nagtalinaed. Kunana pakairamanan ditoy dagiti agpapay a job orders iti city government. Kunana akanayon ti panakisarita na karigit empleyado ken dagiti aglaklako ti siyendaan tapno mamuan ti kasaad dagitoy. Inlalag na asipod idi konsel pay laing isuna ket paspasyarin nan dagitoy tapno may pasigurado ka insigidang masulbar no bilang adda dagiti problema digitoy. Inayon pa iti mayor, anak kalinya meten dagiti proyekto para iti merkado publiko iti Batak. May palagip nga kabayatan ti panagkakampanya ket daytoyan iti may saka digiti kalikagom ti mayor nga mapasayat pay ti taray ti merkado publiko iti syudad. Dahil tatikaw dyan nga damag inatang oras, kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipo dito News Center, ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda, News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:30. Dahito nga oras si dandanon kada kayo ti iCure Herbal Coffee 18-in-1 adan iti glutathione, collagen ken chia seeds. Amang tulong amang cleansing iti bagi ken mangpapintas iti mata ken kudil. Ramanan iti iCure 18-in-1. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siya ni Berlina Argel nga tagagabot norte, umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo, tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko. Dahil uminom ti maintenance konta napintas ti na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangen ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee
Coffee Mix kaligid butika ken drugstores iti lugar tayo. Sa panahon ngayon, kaubay sigurado, kaubay protektado, ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay di 99.9% of bacteria and virus. I-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. Kaya nagbalilak nga namin peklan nga user ti iCure Coffee 18-in-1 ken iCure Capsule 750mg. Iti damo, awan bilib ko, pero awan met maawan ko na. Pinadas ko nga rod iti nagusar. Saan na nagbayag? Tunggal umisbunak ket adda may kuyog nga rugit iti bagi. Ket naawan ipanagsakit akin kanigid nga pusong ko. Kaya makontrol na pa iti presyon. Kaya napagnormal na iti dati nga napalit nga darak. Padasan nyo ba iti agusar iti iCure Coffee 18-in-1 ken iCure Capsule 750mg tapno ingkay mapaneknekan. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na collagen na nagpapatibay ng ating mga buto at nagpapaputi ng ating balat. Samahan ng proper diet at proper exercise. iCure 18-in-1 Coffee. Mabibili sa pharmacy at Shopee. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihirap. Punta ka sa M. Luwilier! Introducing M. Luwilier walang interest promo! Zero advance interest sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Available to all first-time customers or existing customers with active Prenda in other pawn shops willing to transfer their item to M. Luwilier during the promo period. Promo runs from June 10 to August 10, 2025. Per DTI, Red Trade Permit number FTEB 227017, series of 2025. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo ti pagsasaritaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen ti dekalidad ken personalized funeral services. Manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad da serbisyo, nakalaklakapay ti singirda, dayta ti serbisyo, ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batac, Ilocos Norte. Dayain laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Ken ti Smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Alisto can clear ti ladawan ti outcome na pogi when na sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Intech Digital Industries Corporation. Siyempre, nalaka. Latest edition pa iti uso sa rendang equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalinyo nga orayen. Agawat dapay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken aglako dapay iti amin na klase ti cellphone, iPad ken laptop. Masarakan ti High Factor Intech Digital Industries Corporation iti amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batac. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da a 0925-3589-531. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member
kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:37. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga, dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga. Piano papagayam, alas 2:38. Kasama nang intay ibasa ti may kaduang Dani papagayam. Ipalubos yun sagutan kayo mampay ti may isang sonata. Padaanan nyo na ti Dani ni pagayam tayo ng LC Valdez Jose. Iti Cabanatuan, probinsya iti Isabela. At yaro din ti sabali pa nga ayog bilang musika, nag-sagot kada kayo papagaya.
Ket ita, agsubsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Parikut, ken pamagbaga. Beno papagayam, alas 2:44. Iya datagundaway. Iti nabatbatin nga sumagmamanon nga minutos ti programa tayo. Intero din ibasa ti sa malipay nga Daniw. Ti Daniw ni pagayam tayo nga Elsie Valdez Jose. Manibod iti Magsaysay, Cabanatuan, Probinsya ti Isabela. Ti Daniw na ket naadaw iti libro atim puyog gagayem ken kabsat. Ti Daniw na nga napalwan iti okra, maestra, ti panagungar. Daniwan ka, ayat ko. Obra maestra ti panagungar. Saan na nagtaraok ti kawitan? Takaltaangin ti aldaw, ididimteng. Ti anaraar ditoy adiso, manipod na dumaduma nga aniniwan. Dagiti manurat nga Ilocano, di mailadawan, napnuan gagar arik na, nga umay sumakdo, ken mangiburay. Adal, pang patadem iti pluma. Kasano ako naen, ti panagbalegi, ket awan paymet, awan met paymet, nakaisarabam, mangipaniknik, iti kabailam. Sursurwem ti tumakder, babaen na imbalitukan, nga adal ana iburay, na dumaduma, asing-asing, tapno itinto, masangwanan, makita ti tanda, kinatadem ti plumam. Gundawayam laita o gundawayam taita iti kanito. Ana ilatang panang paduras mo iti ammom iti panagsuratan. Babaen ti konbersyon pakangilinan linaon utek mo. Arang taymunto iti masangwanan. Daniwan ka, ayat ko. Pero papagayam detaro ti nagpatinggaan ti Daniw. Pagayam tayong Elsie Valdez Jose. Manibod iti Sitio Bug, Magsaysay, Cabanatuan, Isabela. Pero tiro din ti ipasurot tayo sunata ti Daniw na papagayam. Isagot teman kay ni Manang Emeline Bote de los Santos, ni Manang Edward, kung sakay dito barangay Bungon, iti syudad ti Batak, kablaan tayo pa ni team Tata Avelino kanina na Anesita Butay. Kasamatan ni Apo Kapitan Emmanuel Bayangos, kablaan tayo pa ni Apo Kapitan Ray Ventura, dito'y barangay Dariudew. Ni Uncle Larry Runduen, kumusta kayo? Dito'y barangay Dariudew, iti syudad ti Batak.
kinarianta awan tubulos makapagsina anya man ti pakapadasan ta engenggan at panagkuykuyog ta niyayat nga napudno iten at talating at di bagyo di agbaliwuray paikapno ayat pinpaay ti Diyos sa buhay. Parikut ken pamagbaga. Alawen papagayam. Tuloy-tuloy ti programa tayo parikot ken pamagbaga. Dapay na batbati 7 minutos kasangwanan ti oras ti alas 3. Okay, ulitin tayo lang gagayam ken kabsat nga ipakpakamo ti Jesus Funeral Homes nga naglukaten detay barong branch da dita Pinili, Ilocos Norte gagayam ken kabsat. Kaunaan nga dan ti crematorium iti Intermenteng Ilocos Norte ada pa yan iti chapel, morgue ken freezer da dita parong shop da dita Pinili, Ilocos Norte dita mismo nga municipal cemetery kagayam ken kabsat Barangay Pagdilaw. Okay, kumusta kayo dito Jesus Funeral Homes? Ito yung main branch da dito yung Barangay Ricarte iti Ciudad ti Batak. Ni Ma'am Hazel na imbang nga malemyo.
Beno pa pagayam, alak nga ron na itong daway ng agyaman ken pumakada. Ket sapay kumata, nakaipayak man ti sanggabasit. Ngayon kayo naglilingayan, kaya nakamuan ka nagiti audyan kabarawan ng damdamag, kabayatan ti programa tayo, Radyo Ronda Balita Midday Edition. Into man endo bigat, adata ito ni ti katingaan manin ti lawas. Ako talaga nga nagpaspas ti Aldaw Engineer. Nakadwa ka nagserbi ti biyang timas sa control, the Engineer Mark Angelo Asuncion. Kasamit din ni Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Itinagan ti Administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat. Supervision ken Direksyon ti OIC tayo ni Mr. Roda Sadjan. Siyempre ito mo ti biyang testimonyo ti programa kinagimyaman ni Tingkay Panagdingig kinapagbuya ni Ronald Idol Domingo. God bless us all. Bye-bye na po. Kaya nagad-anad tayo akan kanayon. Dito'y adagandita Aday unay nagbayatan ta Diyakam mo no kasanuka no sumitngit malagip na ngata no bukod mo day siksika retrato ta atwa di mo katila marikna day di barat ayat kuken ka tapno sikatay di unay maila ala em sursurat ko tain ka agbasa mapnik tarik nam agdayal ka tatumawag ka ururayet tatawag mo biyak ko tapno may katanay ta iliw mo may ang ngayak kaskuti I love you kalat malaglagip ko daga dita aday punay nagbayatan ta yakam mo no kasanuka no sumipngit malagip na ngata no bukod mo tay siksika buya em kadretrato ta atwa di mo katila marikna day di barat ayat kuken ka ururayek tatawag mo biyak ko tapno may katanday ta pay ang nga iyakas ko iti I love you si kalat malaglagip ko ururayek tatawag mo biyak ko tapno may katanday ta iliw mo pay ang nga iyakas ko I love you si kalat malaglagip ko si kalat